sternomastoideus. Yang ini cleidomastoideus. Terus yang ini sama ini bukan. Anu apa? Longus capitis. Ah. Banyak. Terus yang ini sternohyoideus. Yang ini sternothyroideus. Ini trakea. Ini glandula tiroid. Mana? Itu glandula tiroid. Ya. Esofagusnya yang mana sih? Tuh. Esophagus yang gencet. Esophagus. Itu yang tergencet. Aduh, semoga kursinya ini nggak sih? Bukan. Ini sebelahnya. Di dalam tuh. Ini. Ini. Nah, ini esophagus. Oh ya, siap. Oke, yang itu trunkus nggak sih yang pegang tadi itu? Esophagus simpatikus itu ya, trunkus. Ini trunkus ya? Ah, Trunkus. Jadi ke ini trunkus. Oh iya. Yuk, lihat. Ini vena jugularis interna. Vena jugularis Interna. interna. Ini ini arteri carotis communis. Terus yang bawahnya ini putih. Ini trunkus fagosympathicus. Terus di dalam sini ada lymphnodus Mana? retropharyngeus. Apa lagi ya? Udah. Udah.